Chunastá cuasaí a chuirde fáiltí isteach go dtí leabhar-mheas lumsa ONP ó murachú agus an cinálín rud dhéanamh seo ná tógam leabhar atá bhí á léamh gom le tamlín Fontenoy le Leabhar-mheas agus denimíoch chur láthair tuistigh de 3 nó 4 nó 5 náméad agus contas agus éachtainte éige na thuirte an leabhar agus deige ná is ar éigení aon taide nó raibh flanáil mar sin agus ní anamach take one mar sin ní bhíon slachtró rudaí ar fi seo enorme smuointe iontu ach tá an leabhar seo ábhair casta mar sin begur an leabhar féin i ceadú cuid mhór le linn an ísio seo stáilm. So taíonn Liam Cóil go mórlam agus is dócha go méid trocht cluiste goibh ar an litir agus an tras sin idir san séirthe agus bailach na Spáine chuma. Haindir sin ar cíanlumm tá stuff eile scríofaige an Cóil ní dólim go sé sin léirmheas ar sin fós ach tá sé sin casta go ach an cean seo cat a gceiste seo fiction style atá gceist agus an stíl an tá sais cinná leabhar taobhistí de leabhar so Tuairim blurbadíomh, Captain óg a thrid I mrigáid éarnach arm na Franke dar a bhanim Seán O'Reilly, dag sé contas in íag ar cha Fontenoy. Tá tuairisce an nuaisle le Liam bunathe ar fruffion leabhar sin atá agamaid I gceartlan seart na Franke. Anis tá sé sin na chorach sé sin daoine ar stray, mar ní léonrad sa leabhar a thuaireach le fis nachhfuil sé sin fear. Ach sílim nachhfuil sé sin fear, is rud cumthe atá an, agus má éachimid so tá an córá seo idir scríbhneoir Francocha aigen agus Captain Air nach an agus cá mar rá ólas aigen a gom ar star na hthorpa ní le níirtin sim gom star bíam sé léh rudí faoin star ach sílam go nghlachan an leabhar seo leis go bhfuil ólas níos fearr leithne ar cá Fontenoy ná mar atá bhíorne so léimén cool I Mosca dótrí hain I Gartlan in seart na Franke fuhras na lechanig clóbhúilte I gló gailach an uchtú hís déag ar an géad lechanach tá tagart de úidir mistéireach na bufi seo an Captain Seán O'Reilly agus de ábhar an leabhar a bhí le lámhaige túrisc nó túras Cóil ar an ga clúúil riseráitir Fontenoy Farracha Vláandras an tíríochttar sa mlíon daoin seirtíon agus an litrú seanáim sé 16 San na lechanig leanan éid intar chuirsís ar bhua, ar dhíomua, ar hidden cheáin, is ar fashion, is ar glór na cógaíochta. So, caiimar rá ar léamh agus ar athléamh léas an leabhar seo nuair bhíos bhád níos óige agus chailes ceann na príomhrudaí sa leabhar agus sin ní scuile mé sé scuile mé beidir dear níos an ar bhla an chuid sin de bhile armh beidir. Ach tá rudí óir sa leabhar atá anna bha. Tá sin deach ábhríonn meall ach an sin nuair a héimiid isteach san ancient sa regiment éarnach. Éiríonn le Cóil cinál insintí éagsúla ó na gael ó áitina éagsúla fudfad an tíre agus na caniúntí atá agus iad a sculadóireacht agus a fianna a chéile agus tá sé sin a raibh ar fád agus tá an chuirsí san tá an sais litrú na nua roiige bhuiche beidir nó nadidir ach is litrú neamhchaidán nó réamhchaidánach atá nó neamhchaidánach atá so tá sí ábhríonn tá sé ábhríonn dachar dulling le ar mount sin is stoilm tá rán a dearach nachhfuil ach bhím sé le roint teach san atá bhríonn sean agus tá sé dúlánach tá riire heláing is cuim léime seo nuair bhí mé 7 na 8 agus bhí sé an dúlánach nó déing an dúlánach bhí sé dúlánach fós an uair seo Tá coppród faoin leabhar a haing go mórlam agus seo ceannacha tá an léirscáil a hagans leis an leabhar seo é cart léir bhínethe agus deirtar go sé bunathe ar cheann ar nathairis chart Leabhar é de compte Monseigneur le Prince de Soubise agus as leagtar amach cén áta bhfuil a reisimití agsú agus híos gur sin go háling ar fad ansnas ar fad agus an sin cá sin iad a gceartú nach scrisa mé tórlíonn go bhfuil léirscáil mar sin in an litir an darthaig an le rud nach bhfuil a gom agus tásúlaim go méid léirscáil de thuras Lúcáis í bhríon timp na hthorpa ó réidir. Ach péis go bhí rud eile atá an agus sin é an rud seo seohríonn decaréis sin léamh drumaraisias dócha ach túrisc nó túrascáil ar an gaclú riseráitir Fontenoy agus tá legan amach spéisiúil sin agus sin tháinig mé rud éigean tá sé seo bunathe ní rud fearatá go bhhistam ach tá sé seo bunathe ar sin breíonn sin annachasú leis an bhoclóir a chur
den aigen amach agus lútar an folklór sin sa leabhar áit aigen chuach folklór aigen amach timppel ar náam sin beag an í rih sin is tócha agus dentir tagad an leabhar don ochlóir sin agus doint an focail a granar an agus bíon na Gaeilge spocasí chéile agus is sprí le mar tá cean an agus tá focail dildo an agus déir siad bud breige lenimíon manádrúisiúla ag sprí nar aigen agus tá sin san ochlóir ó 7 trocha nó féin nar aigen so tá sin raibh tá sin granar ach so is tugtar contas tan faréarnach seo seán áráigh ag leabhar Francach atá cinál scríomh contas ar an ga agus tá an sin tá insintí áirithe cinál fáin seán an smaoineh nó rion sé leis go meid sé ionintach contas a scríomh an Gaeilge agus an contas anna farsanta rud anna neamh normálta nó neamhchanách don tréimh sin go bhhaitear an nóta pásanta istí gan agus an sin tá cinál tráchtrucht sais meta ar sin sa chuntas agus tá cinál Cóil ag sprílín agus tá aige gur sin atá an agus tein sé siar agus tá insint sophistiiciúil anna sophistiiciúil agus ságlic agus an sin tá chuirsí ar an goga godáas agus spéisiúil agus tá tathagán rutin faoine charachtar leis na canantí éagsúil a chan sin gomórlam bhí sé ábhainn dechar i dhéanamh amach carhast an seán ó Ráilig seo deirtar go méidir gur chundaí na míad áit aigen ach bhí a gur dhéanamh amach ón ganúint ach tá sé ábhainn dechar ach an sin níos déanaí deirtar gras chun é cinnte ach a lán na Gael lucht amhána bhechar na a lán na Gael a gasan sé leo is áitin iad atá sa Gaeltacht den is mar sin gasan sé cinál le McGarald as Ballinéir Téirigh agus le ó Galachóir ó Randa Ferste nach mór rud aige mar sin agus is dó gon airne sin tuiscúil na canú sin ar mar na gcóí agus go sin níos fosa échtint ag na thuirtarthú sa chuirsíos ach has sé amach dom bhí sé spéisiúil gur áitina atá sa Gaeltacht annach chuid den áitina dúchas atá ag den daoine sa reisimin seo le seán Ráilig agus tá contas an so tugann sé fhí deara tá sé spéisiúil tholíonúil seo sa litir freisin agus is mála líam cinálín ar líam a Cóil móthúir ar leid is má leis analí sin ar an gcuí gur tháinig smaointe isteach in aigne an Chail agus ceanháin rudí Hórlíns i díreach séirthe ná go déon luchás an duine seo as éan fecinn sé canáil agus ní higann sé catá gceis leis áit aigen sa tíríisiil san nolin agus rion sé leis sin rud go bhéir fi dhéanamh an éan agus fecinn sé siúpa leabhar i leabhar aigen eile agus sin déir sé tá sé seo ar nó an rudí atá going in éar nach déhí sinna so tugann sé léargus aigen ar an gcuí go déach an duine inec nó go raibh an duine lech le rud aigen uair nu agus beidir sin inmheanú agus a chuirtarás mar you're ecann sin an bhar Francach ag scríomh déann sé leis bhfuil nar jaas teach a bheith an Gaeilge a gcuinge rud nach chfuil a going áí sin go bheits an níléir sin agus gom faoin gcuid sin an stair ach is rud fíor neamh ganách agus fíor farsanta a bheith sa teach seo i gcomparáid leis na teach an atá marthing ach tholíonn rud agus caiimrá náthaige banan si seo leis an aspa óla sin bhí gom fí Fontenoy mar cha caiimrá go gapan go gcuireadh sé seo leis so tá mé chun beagáín den scéad a bhile is so dá mar leat gané sin a chlus múcha íon fi an níis ach an rud seo so tugtar de fis is dócha roinnt áit an tríd sí sa leabhar caiimrá tá darrma déanta go mar anam an scríbhneoir fiúnis ach is scríbhneoir mórcháilúil Francach a bhí scríb filiochta agus uairscéalta agus scríb sé contas i bhíorne ar a cha Fontenoy rud nach raibhrálas a gom agus sílim go méidir an lechan líam aá leis go isig daoine gur bheith scríomh agus inis má chud anála se léir gom tuis nach féile cuioineh ach ní dóla go lútar anam fiú sa leabhar ach an tain nóta a thunig sa leabhar a thug seo le fis ná gnéann sé leis an bhocail déirnach sa leabhar luann sé focail agus is sé an focail céine atá ar uairscéal nó rud ag an scríomh an scríbhneoir cáil Francach seo Caimis seo aimim sin is ag luann sé candíd agus sin rud a scríomh ní cuiinm agus tá fáin in úsáid go le tafad a chur mé sa chuirsí sé ach an taimhá rahan mé sin ag an nuirt den ag an lom gur bé an scríbhneoir Francach seo a bhí an agus is
anam Cóil danach ferhhain in Íon an tanam cínte cé go méidir nach meach stof leis léite líine. Ach ní is agam hasasta gón scríbhneoir go meach is ag daoine gur bhéh atá gceist agus ní is a gom mar chuig mis a chuirda is ann don duine seo agus uaireanta hála sé sin aber le I dtír strán séartha nó le héad agus chuir sé leis an leabhar nó deathnó fa daoine éimeach angel pása gur bhhain agus starúid agus dearfa ó tá sé spéisiú tá sé teach leis na tuiscintí agus na leabhar a chuir séach nó péad ach ní is a gom beidir go gcearrách sé é sin a roiint leis an léthir mar ní bheith sé ahananta gom fiú ar an dar léamh measar an mion murach gur luigh den éigen le mé beidir gur cuma ach sílam gohfuil tábhacht leis mar a dtuigeann tú céhéin scríbhneoir sin ní higann tú sais tábhacht an leabhar nó cén chuí gohfuil an smaoinemh seo á roiint agus a leiid sin. Ina ann sin tá an scéal an tuairiscéil se háte go mórla me an nám cé go méidir gur bhrúdaí ortha an nar higus nuair lééis a dosach é ach tá sé anmha is uairscéil anna sophisticeúil tá annach go de tóir le bhhain agus tá sé curtha láth agus snasta tá rud faoine caiimtí go han das tá an taide agus an teanga anna inchreidte brahan tú gohfuil tú an brahan tú go méidir gohfuil tú ag léamh lá scríbhann aimsíoch I mosca éigen agus cé go méidir go bhfuil is agat nachhfuil sé fear tá cinálíonn fánart creúint agus an sin bíon an túidir ag sprí leis an ruid sin cadatá fear agus insin na star agus na staróliaachta agus rudí gná áard iontainach mar sin a haithníon na líam a Cóil agus a míon áfléige sna hailt ige faoi chultúir agus le héidir cóir uanta feicú le héadhhaid ach tá sé sór bhair nómlan agus hain sé go mórlam dúlánach ach sór mar sin mullam Fontenoy le Leabhar-mheas agus chuirime an scríbhneoir rankiig sa chuir síos gan éon áras. Sin é bhaimse iompaí marchu de Leabhar-mheas na seachtainna seo. Slán tamlíon chuirde.